Tanda sudah masuk waktu hitungan. Jam berapa ya? Abang Indri sedang memantau. Selanjutnya setelah padepokan silat Kongkoman, penampilan berikutnya itu Tapak Jalak Pocis, pimpinan Cakbot. Untuk mempersiapkan anggotanya di sisi sebelah kanan panggung. Joy, Joy, menang banyak gua. Waduh. Hati-hati Neng, hati-hati. Pokoknya hati-hati beda. Boleh segitunya lo. Joy, Nyaut. Jangan cemburu ya. Gua deket banyak cewek. Kagak bang, gua kagak cemburu pisan. Orang bener ya, ilah lu. Kagak cemburu pisan gua. Gua baru pengen ngagul. Di sisi panggung sebelah kanan, terima kasih.